Правительствоның хакас тілін хайраллап тилітчең чӧбінің тестігі пу чылдағы пастағы чыылии 21 февральда пос тілінең чоннар аразындағы кӱнінде ирткен. Аны устап парған республика пазының пастағы орынҷызы Николай Миронов. Ӱзӱрігге тӧрт сурығ сығарылған. Хакас филологиязының сидік сурығларынаңар чоохтаан Нина Майнагашева, ХакНИИЯЛИ-ның устағҷы тоғызын толдырчатхан кізі. Ол экспедициялар салтарынаң ӱлескен. 2018 чылда Істезіг институдының учёныйлары Пии аймаандағы хакас аалларында полғаннар. Ол чорых кӧзіткен: амғы тӧл орыс тіліне кір парған. Хойбал тілі сағам пір ле аалда халған. Анда даа прай ла сӧбіре анаң чоох алыспинча. Аннаңар саңай чіт парарға айабас. Литературный тілні аның диалекттері пӱдірчелер, я. Нинҷе пай аның диалекттері полғаны чонның тілінің, я, ол син пай аның литература тілі. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде пістің уғаа улуғ сағыссырас пар хас диалекті чітчеткеніне, я, паза хойбал диалекті чітчеткеніне. Аннаңар пістің наука тоғынҷыларының сағызынаң пір 10-20 чыл пазынаң хойбал диалектінең чоохтанчатхан кізі пір саннығ ла полыбызар аннаңар, я. Гуманитарный істезіглер институдының устағҷызы Тамара Боргоякова хакас тілінің пӱӱнгі оңдайларын чарыт пирген. Пылтыр кӱскӱде иртірілген сурастырығда хакастар паза орыстар 1400 кізі араласхан. Анкета пастағызына республикада хайдағ хазна тілі хоза сурығ кирілген. Кӧбізі, 63 процент, орта нандырығ пирген. Сурастырығға тартылған чонның 55 проценті пос тілін чахсы пілчем, че аны алғым тузаланар оңдай чоғыл тіп таныхтаан. Пӱӱн тілнің пайы чітче, кӧп сӧс тузаланыстаң сых парир, теен культура министрі Леонид Ерёмин. Чыылығ, минің кӧрізімде, мағат ирткен, чахсы салтарлары, пістің ӱлгӱ пастыхтар алыс парғаннар, пӱӱнгі пастағы орынҷызы чахсы саринаң позын кӧзітті, тирге чарир. Мині ӧріндірче піс нинҷе-нинҷе тіл чоохтапчатхан сурығ пӱӱн, тирге чарир, ниме, чуртасха кирергече. Правительстводағы ӱнетін чӧптің чыылиинаң республикада хакас тілінің чылы азыл парды. Ӱгредіг министерствозы аны азынада декабрьдох пастабысхан. Ол хакас тілліг сӧбірелерні сыйыхтаан. Оларның саны пӱӱн кӧп нимес, аннаңар тіл киреенде кӧріндіре алызығлар сағам пілдірбинче. Арса, 2020 чылда кирек алызар. Хакас тілінің чылына аймах министерстволарның ол-пу пӧгіннері илееде.